Reka ntangure ndabipfuriza umwe wese mu cyubahiro ciwe umunsi mukuru mwiza wa Independence Day. Ukwikukira ku Burundi dukwije imyaka 60 turonse ukwikukira mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi. Umurundi wese rero hari haba mu gihugu canke inyuma y'igihugu wubahwe mu kwikukira kwacu dukwije imyaka 60 uyu munsi tariki mu kwezi kw'indwi umwaka wa 2022. Nkuko bisanzwe umurundi wese ahari uyu munsi ugeze aranezerwa akifuriza na bagenzi we umunsi mwiza wo kwikukira, aho bitabaye kuri bamwe gusa n'abaririmbyi bacu basanzwe babikora nkuko ariko dusanzwe tubimenyereye. Abaririmbyi rero n'uyu munsi ntibavyibagiye, babikoze ku bwinshi aho bashoboye gupostinga ibintu bigiye bitandukanye mu kwipfurizana cyane cyane abafanzi babo uyu munsi mukuru mwiza. N'umuririmbyi Miss Erika rero mu byo yashoboye gushikiriza kuri uno munsi wo mu gatondo kuri IG yiwe atibagiye gusabira umwidegemvyo umuririmbyi Olegue mu gihe novuga ko ari karakwiza amezi 3 abarizwe mu ibohero rikuru rya Mpimba. Ngo yanditse avuga gute, ngo vyagenze gute? Ni post yiwe rero iri kuri status yiwe kuri IG, aho yashoboye kwandika avuga ati boy nawe nkwifurije. Yakoresheje ifoto ya Olegue acandika kamajambo avuga ati boy nawe nkwifurije umunsi mukuru mwiza wo kwikukira petit frère love, tuributsa imbabazi zawe kwiyumvigwa ko n'ukuri. Happy Independence Day to you Olegue. OLG is Miss Erika 257. Ayo namwe mu majambo rero uwo muririmbyi novuga ko yashoboye kwandika abicishije ku rubuga rwiwe rwa Instagram hariya ku ruhande rwa status. Ugiyeyo n'ubu urashobora kuyasangayo ayo majambo, aho nawe nyine yipfuriza ukubohorwa k'umuririmbyi mugenzi we Olegue. Ayo novuga ko ari mu majambo nabonye nkavuga ko ntoyirengagiza, ahubwo byoba ngombwa nanjye ko nshobora kuyashikana kure kuko hari abashobora kuba bamukurikirana nanjye batankurikirana, cyangwa ugasanga barankurikirana nabo batamukurikirana, ugasanga ibintu birageze ku rundi rwego. Nawe nkagusaba nk'umukozi wa Sten TV worldwide gukora partage na cyane kugira buno butumwa bushobore gushika imbere, bushobore gushika kure muri bwa bumwe muri rwa rukundo nyene turabakunda cyane.